moi j'ai le cœur en joie, jour après jour l'espoir s'accroît, car j'ai trouvé en Jésus un jour un bien tellement précieux, l'amour, l'amour, l'amour. Moi aussi, ami, je l'ai trouvé, ces trésors immenses mais cachés. Le jour où j'ai ouvert tout mon cœur à Jésus-Christ, notre Rédempteur, c'est de cet amour qui m'a rempli, à qui le veut, il donne la vie. Ne demeure plus désespéré, son nom tout-puissant peut te relever. Je suis sûr, c'est sûr de son amour. Son sang versé me parle d'amour. Je suis sûr, c'est sûr, je n'ai pas peur. C'est pourquoi je lui donne mon cœur. Oh oui, c'est pourquoi je lui donne mon cœur. Quelques versets qui décrivent l'amour extravagant, l'amour immense, l'amour extraordinaire, l'amour inconditionnel de Dieu pour chacune de ses créatures, pour chaque homme et femme sur la terre. Psaume 18, verset 1 à 2. Je t'aimerai, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher et mon lieu fort, celui qui me délivre. Mon Dieu, mon rocher en qui je me confie, mon bouclier et la corne de mon salut, ma haute retraite. À cause de Sion, je ne me tairai pas, et à cause de Jérusalem, je ne me tiendrai pas tranquille, jusqu'à ce que sa justice paraisse comme l'éclat de la lumière, et son salut comme un flambeau qui brûle. Et les nations verront ta justice, et tous les rois ta gloire. Et on t'appellera d'un nom nouveau que la bouche de l'Éternel désignera. Et tu seras une couronne de beauté dans la main de l'Éternel et une tiare royale dans la main de ton Dieu. On ne te dira plus la délaissée. On n'appellera plus ta terre la désolée, car on t'appellera mon plaisir en elle, et ta terre la mariée, car le plaisir de l'Éternel est en toi, et ton pays sera marié. Car comme un jeune homme épouse une vierge, tes fils t'épouseront, et de la joie que le fiancé a de sa fiancée, ton Dieu se réjouira de toi. L'Éternel, ton Dieu, au milieu de toi est puissant. Il sauvera, il se réjouira avec joie à ton sujet. Il se reposera dans son amour. Il s'égayera en toi avec chant de triomphe. C'est pourquoi voici moi, je la tirerai, je la mènerai au désert, et je lui parlerai au cœur. Et de là, je lui donnerai ses vignes, et la vallée d'Accord pour une porte d'espérance. Et là, elle chantera comme dans les jours de sa jeunesse, et comme au jour où elle monta du pays d'Égypte. Il arrivera en ce jour-là, dit l'Éternel, que tu m'appelleras mon mari, et tu ne m'appelleras plus mon maître. Et je te fiancerai à moi pour toujours, et je te fiancerai à moi en justice, en jugement, et en bonté, et en miséricorde. Et je te fiancerai à moi en vérité, et tu connaîtras l'Éternel. Car nous étions nous aussi autrefois insensés, désobéissants, égarés, asservis à diverses convoitises et voluptés, vivant dans la malice et dans l'envie, haïssables, nous haïssant l'un l'autre. Mais quand la bonté de notre Dieu Sauveur et son amour envers les hommes sont apparus, il nous sauva.
Or, maintenant, ces trois choses demeurent. La foi, l'espérance, l'amour. Mais la plus grande de ces choses, c'est l'amour. Voyez de quel amour le Père nous a fait don, que nous soyons appelés enfants de Dieu. C'est pourquoi le monde ne nous connaît pas, parce qu'il ne l'a pas connu. Bien-aimés, nous sommes maintenant enfants de Dieu. En ceci a été manifesté l'amour de Dieu pour nous. C'est que Dieu a envoyé son Fils unique dans le monde afin que nous vivions par lui. En ceci est l'amour, non en ce que nous ayons aimé Dieu, mais en ce que lui nous aima et qu'il envoya son Fils pour être la propitiation pour nos péchés. Bien-aimés, bien-aimés, si Dieu nous aima ainsi, si Dieu nous aima ainsi, bien-aimés, nous aussi, nous devons nous aimer l'un l'autre. Bien-aimés, si Dieu nous aima ainsi, nous aussi, nous devons nous aimer l'un l'autre.